Rappelez-vous, paragraphe 3, passage de lumière d'un milieu 1 dans un milieu 2, plus réfringent. Tout simplement, indice dans le milieu 2, M2 yani, plus grand que l'indice dans le milieu A. On a trouvé que le rayon réfracté s'est approché de la normale. Et il y a toujours réfraction dans ce cas. On va traiter l'exemple inverse. La théorie de l'exemple inverse est basée sur le passage de lumière d'un milieu 1 dans un milieu 2 moins réfringent. Ouvrons les guillemets. Le mot 2 moins réfringent signifie que son indice est plus petit. راح أقولها بشكل كتير مبسط 2A pour indice plus petit, c'est-à-dire un 2 plus petit que un 1. Dans ce cas, la lumière peut passer dans le milieu 2 selon des conditions. Premièrement, pratiquement on trouve que le rayon réfracté s'éloigne de la normale, c'est-à-dire l'angle de réfraction I2, tout cet angle-là s'appelle I2, angle de réfraction, est plus grande que l'angle d'incidence IA. I2 plus grande que IA. SI rayon incident, il se réfracte en s'éloignant de la normale. Lorsque la lumière passe d'un milieu 1 dans un milieu 2, le rayon s'éloigne. Ok. راح بلش بشكل كثير بسيط. راح اخذها 40 degrés. S'éloigne plus grande que 40. Prenons exemple, entre parenthèses, en classe de G9, مش شغلتنا نعرف قد ايه بيكبر، المهم كبير. مش شغلتنا يا مع رابورتور pratique يا بديها. En secondaire, on va faire les cas. Maintenant, I1 égale 40, considérant I2, masse 55 degrés. L'angle I2 égale 55. راح كبر، راح افتحها، بدي اعملها 50. هذه راح بتصير 69. راح اعملها 60، هاي راح بتصير 88. راح اعملها 61، هاي راح بتصير 90. يعني comme ça, on dit que le rayon réfracté rase la phase de séparation. C'est-à-dire, l'angle de réfraction sera de 90 degrés, qu'on va traiter ultérieurement. Mais, si j'augmente cet angle à une incidence plus grand que 61 degrés, dans ce cas, le rayon incident va se confiner dans le milieu 1, c'est-à-dire à incidence plus grande que 61 degrés, exemple 70 degrés, I1 égale 70 degrés, plus grand que l'angle limite de réfraction, je trouve la réflexion totale. Le rayon incident se réfléchit dans le milieu 1, dans le milieu 2. C'est-à-dire, d'une manière très précise, on a un 2 plus petit que un 1, le rayon réfracté s'éloigne, angle de réfraction plus grand que l'angle d'incidence. Dans ce cas, il y a réfraction conditionnelle. Ça dépend de l'angle d'incidence. Il y a une réfraction en raison de la face. Mais toujours, lorsqu'il y a réfraction, le rayon réfracté IR va s'éloigner de la normale. Pour cela, il y a réfraction dans ce cas K4, il y a des passages dans un milieu 2 moins réfringent, si et seulement si, mathématiquement parlant, في شرط والشرط الوصول. Si
l'angle d'incidence est plus grand que l'angle limite d'incidence, qui s'appelle en physique lambda, de l'alphabet grec, la lettre lambda. Lambda lui correspond la rasance, c'est-à-dire I2 égale 90 degrés. Pour cela, pour faciliter les choses, je fais une discussion selon l'angle limite. Si l'angle d'incidence est plus petit que l'angle limite de réfraction, il y a réfraction en s'éloignant de la normale. C'est-à-dire, pour I1 plus petit que lambda, il y a réfraction en s'éloignant, comme la figure 1. La condition, la samia 1, est traitée dans la figure 1. Or, si, première condition, I1 azal lambda, deuxième condition, si I1 égale à l'angle limite de réfraction, si I1 égale à l'angle critique, lambda, dans ce cas, le rayon réfracté, voici I1 égale lambda, le rayon réfracté rase la face. Rase la face, بيمسح وجه الفاز de séparation. Rase la face, c'est-à-dire l'angle de réfraction vaut 90 degrés. Entre parenthèses, si je considère dans un problème ou dans des examens une figure pareille, où l'angle I2 égale 90, tout de suite je dis que l'angle d'incidence égale l'angle limite. كلمة angle limite هي الانجل d'incidence يلي عليها بلاقي الرازانس، يعني بلاقي angle de réfraction de 90 degrés. الانجل de réfraction لما الانسيدان بتساوي ليميت بقول عندي رازانس، يعني le rayon réfracté IR va être tangent à la phase de séparation des deux milieux. Troisième cas, si I1 plus grande que l'angle critique, plus grand que lambda, ici il y a la réflexion totale. C'est-à-dire, si l'angle I1 plus grand que lambda, on trouve la loi déjà citée au paragraphe 1, l'appel en classe de 8, c'est-à-dire on trouve R égale I. يعني الضوء راح بيضل بأول ميليو، مش راح ينزل على الثاني. بأول كا نزل وبعد، بثاني كا نزل وراح زحف على وجه السيباراسيون، بثالث كا انعكس على حاله بأول ميليو. ضربت الضوء بالماء وضل بقلب الماء، ما طلع الهواء. شغله كثير بسيطه. برجع بعيد الفكره، حسب الانجل ليميت دو ريفراكسيون عندي ثلاث احتمالات. احتمال اول، اذا بعدت على زاويه اصغر من الانجل كريتيك معناتها عندي ريفراكسيون والريون ريفراكتي رح يبعد عن النورمال. اذا وصلت على الانجل كريتيك بلاقي لو ريون ريفراكتي عم يعمل رازانس على الفاس دو سيباراسيون. إذا تخطيت الأنجل كريتيك لامدا، يعني إذا بعدت على انسيدانس بلو جران كو الأنجل كريتيك، بلاقي عندي ريفليكسيون توتال. بدي أعمل زوم على الفكرتين اللي انطرحوا بهن كل الشابتر. فكرة رقم واحد، N2 أكبر من N1. milieu 2 plus réfringent, à طول عندي réfraction en s'approchant de la normale وخلصت الخبرية. وفكرة جديدة، لما الضوء عم يقطع من milieu 1 ل milieu 2 moins réfringent، يعني sous-entendu بهي الرسمة عم نقول شيء كثير مهم إنه N2 أصغر من N1. شو بنقدر نفكر هون؟ هون شو لقينا؟ لقينا N2 أكبر من N1. voici N2 plus grand que N1, يعني عم بروح على milieu 2 plus réfringent.
هون عم بروح على milieu 2 moins réfringent. Voici le milieu 2 est moins réfringent. بهالكا على طول عندي I2 أكبر من I1. I2 أكبر من I1 يعني rayon incident. فيكتيفمون كان لازم يكفي هيك انحرف وفتحت الزاوية معي. يعني بعد عن النورمال. لما بعد عن النورمال لقيت الديفياسيون هون شو قيمتها؟ I2 moins I1. Rappelez-vous. بالكا هيدي كانت الديفياسيون I1 moins I2. راح اعمل كونكلوزيون عليها ونقول لا ديفياسيون سي فالور ابسولو I1 moins I2. الكبيره الا الصغيره واخر همنا ما تضيعوا. I1 moins I2 او I2 moins I1 راح ناخذهم بكا واحده. راح نوقع ببياج خطير. الضوء بيقطع لما بتكون الدو بلو ريفرنجون بدون اي مشكله. الضوء ما بيقطع لما بتكون الدو موان ريفرنجون الا بشرط انجل ليميت. لما انا بكون اصغر او بساوي الانجل ليميت عندي ريفراكسيون، لما ببعت على انجل اكبر من الانجل ليميت مستحيل بقى الضوء يعمل ريفراكسيون، رح يعمل شيء اسمه ريفليكسيون توتال. بدنا نرجع نقول الفرق بين التروا والكاتر هو موضوع كل الاوبتيك بهالسنه. يا دو بلو ريفرنجون وعلى طول عندي ضوء بينكسر وبيقرب من النورمال، يا دو موان ريفرنجون عندي احتمال انه الضوء ينكسر ويبعد لحدود الرازونس. على حدود الرازونس بلاقي الزاويه يلي بدي ناقش عليها عملي باحتمالاتها الثلاثه. بزاويه اصغر منها بينحرف وبيبعد، بزاويه بتساويها بيعمل رازونس، بزاويه اكبر منها ما بقى في يعمل ريفراكسيون، بيوقع بشيء اسمه لا ريفليكسيون توتال، بينعكس على حاله كانه عندنا مرايه. مثلا بالفيزيك موديل هذا موضوع الفيبر اوبتيك يلي هو اللين يلي بيقدر يحول لي الصوت دو لين تليفونيك عبر الفيبر اوبتيك لا onde lumineuse qui se réfléchit partout le long du tube. Pour cela, on fait transmission numérique et transmission des signaux qui n'est pas de notre programme. Oui. On est en train de terminer le chapitre 1. Paragraphe 5. Principe de retour inverse de la lumière. يعني الضوء كيف بيمشي إذا انتقل تيشتغل بالقلب بالشقلب. يعني لما أنا بالexemple de passage de lumière d'un milieu 1 dans un milieu 2 plus réfringent, c'est-à-dire où N2 est plus grand que N1. On a I2 plus petit que I1. Le rayon réfracté s'est approché de la normale. Paragraphe 3. إذا أنا طلع على بالي انتقل. هون كنت عم بقول أنا وياكم R O. بدي انتقل بالقلب. بعدني عم حافظ على الرسمة تقول الضوء كيف بيمشي بالقلب. راح ناخذ milieu 1, milieu 2. Milieu 1, milieu d'incidence. Flèche du rayon incident qui s'appelle SI. Milieu 2, milieu de réfraction. Flèche du rayon réfracté qui s'appelle IF. L'angle d'incidence est I1. L'angle de réfraction est I2. Ici, on a dit que N1 est plus grand que N2. Passage de lumière d'un milieu 1 dans un milieu 2 moins réfringent, c'est-à-dire I2 plus grand que I1. Maria dessus. Incident عطاني ريفراكتي، هالمرة بالقلب، الانسيدون عطاني ريفراكتي، القلب سميت الاي 2 اي 1 والاي 1 اي 2. يعني مشيت بالقلب عكس القوام. C'est ce qu'on appelle مبدأ المشي بالقلب للضوء. Le trajet suivi par la lumière est indépendant du sens de propagation.
إذا بعدت الضرب من ميليو 1 لميليو 2 بيمشي بهالطريقة. إذا بعدته من الميليو التحتانية على الميليو الفوقانية بيمشي بالطريق بالمقلوب بس لا غير. إذا أخذت إي 1 إيجال 45 أعطاني إي 2 إيجال 32. هلا بالقلب إذا أعطيت إي 1 32 رح لاقي إي 1 إيجال 45 دوغري. سي تو. شابيتر ترميني.